C'est le conte de Noël de Jean d'Arrache. Vous me parlez d'une veille de Noël. Cette nuit-là, il poudrait à plein ciel. Il vous faisait assez fret noir qu'on gelait tout grandi sur le trottoir. Ça traversait mon cabot de laine comme si ça avait été de l'Énienne. Le monde, ça passait en bande de rue. Il en arrivait de toutes les petites rues, nés dans le collet et le dos rond, en tâchant de longer les perrons, chacun à deux mains sur son casque pour pas qu'il parte dans la bourrasse. On se dépêchait tous pour la messe, vu que le gros bourdon de la paroisse grondait ses premiers coups de minuit, puis ça faisait comme trembler la nuit. Tout d'un coup, contre un magasin, qui que je vois, gelé comme un raisin puis grosse comme le poing, un petit bout de fille, roulé dans un mantelet de guenilles. Sa tête si elle avait 7 ans. Elle dormait en claquant des dents, en dessous d'une enseigne illuminée, joyeux Noël et bonne année. La morvonnée, elle chignait, tandis que la neige qui poudroyait tombait sur elle en dessous de l'enseigne, comme du sucre en poudre sur un beigne. Vitement, je l'ai pris comme une maman, comme un prêtre qui a le Saint-Sacrement. Je l'ai rentré dans une bénerie, où ce que c'était chaud, comme une chaufferie. D'un tour, je lui ai enlevé sa capine, son vieux mantelet, ses petites bottines, ses bas de coton qui étaient des trous. Et avec elle sur le genou, j'étais allé m'asseoir devant la tortue. La petite avait l'air d'une statue. De la tenir à la chaleur pour qu'elle reprenne ses couleurs. Elle ne pleurait pas, elle ne grouillait plus. Elle dormait comme ça, entre mes bras. J'osais tant seulement pas bailler, j'avais trop peur de la réveiller. Dormir, c'est si bon pour les yeux. C'est seul temps qu'on est heureux. Quand on se réveille, il faut qu'on pense au cauchemar de la vie qui recommence. Les gars de la bénerie, ils parlaient bas. Ça les figeait, ils ne mangeaient pas. Je crois que ça lui faisait mal en dedans de voir partir ce pauvre enfant. Rien qu'à la voir, la petite bougresse, ça vous revirait le cœur à la tristesse. À voir sa petite face de partir, qui était jaune comme un cierge gentil, ses petites jambes croches en manche de faux, ses bras maigres qui étaient rien que des os, ses beaux cheveux blonds, couleur de miel, comme les archanges en ont au ciel, étaient tout mêlés, en détour. Blanc, elle rouvre les yeux, des soucoupes, des yeux qui ont l'air effarouchés de ceux qui en ont bien arraché. Et avant que se rendorme, j'ai dit, la petite, mangerais-tu une patate frite? Une soupe au pois, un peu de porc frais, un point de tarte, ça retombe de trait. Je te regarde, t'as le ventre collé aux fesses, bien sûr, t'étouffes pas dans ta robe. J'avais le cœur à la tristesse. À voir sa petite fesse de Marseille qui était jaune comme un cierge gentil. Cette petite. Ces petits bras qui étaient rien que des os. Ses beaux cheveux blonds, couleur de miel, comme l'archange s'en met au ciel, étaient tout mêlés, en état. Blanche, elle rouvre les yeux d'un secours. Je venais d'aller m'asseoir avec elle en face du comptoir, sans dire mot, elle se garde dans deux mains et elle se prend un gros chignon de pain. Elle dévorait d'un air peureux, en me regardant avec des yeux de pauvre chien de ruelle qui vient de trouver de sa moelle. Alors, je vais donc tout ravigoter, rien d'entendre ces petites dents gâtées qui grichaient sur la croûte de pain. Je sais ce que c'est que d'avoir faim. Je me suis dit, elle va tout galafer, la soupe, la tarte, puis le café. Non, on aurait voulu. Pas de soupe, pas de tarte, pas de bonbons. Les gars essayaient de l'enjôler, lui faire visite pour le faire sourire un brin. Elle souriait pas, puis elle disait rien. Sa petite tête blonde au creux de mon bras, c'est comme si elle n'attendait pas. J'ai dit, sais-tu que
Là, les petites heures, ta mère va te chercher. Là, qu'elle pleure. Gagerais, t'es déserté, t'as peur de manger de la tripotée tout à l'heure quand tu vas rentrer. Viens avec moi, puis je te défendrai. La petite me répond par soubresaut, avec une voix pleine de sanglots. Maman adore au cimetière. Papa, lui, il boit comme un trou. À soir, il est rendu, je sais pas où. Il était toute seule à la maison. La peur m'a pris comme de raison. En entendant ça, moi et les gars, je vous dis qu'on avait le caquet bas. Je ne sais pas s'il m'a possédé, mais je me suis mis à lui demander, tu le connais-tu, le petit Jésus? Sais-tu que cette nuit, il est revenu sur la terre pour donner de la joie dans le cœur de ceux qui ont de la misère? Demande-y quelque chose, ce ne sera pas long. C'est moi qui va faire la commission. Veux-tu une catin qui a des cheveux, qui pleure, qui dort en fermant les yeux, un petit carrosse, un petit traîneau, des bottines neuves et des bons bas chauds. Une grosse toupie qui joue des airs. Un beau chien rouge en émane clair. Justement, j'avais assez de scènes pour lui acheter ça pour ses étrennes. La petite se met à dire, sur un ton d'une personne qui délire puis qui rêvasse tout en dormant. Dis, oh, j'ai vu que je veux ma maman, rien que ma maman. Oh, la petite bougrasse, c'était pas aisé pour moi de tenir ma promesse. Quoi dire, quoi faire, quoi y compter? Tout d'un coup, elle se met à gigoter. Son cœur battait comme que je pouvais l'entendre. Puis avant, j'ai eu le temps de comprendre. En ouvrant les yeux, elle fait « Ah! » Puis elle tomberait morte dans mes bras. Le petit Jésus, en voyant sa peine, venait de lui donner ses étreintes en l'emmenant au ciel sur le moment pour qu'elle vienne retrouver sa maman. C'est beau. Ouais, c'est C'est bon. bon. Ça te donne. C'est beaucoup de pages. C'est quelque chose, hein? Ça m'a Ah, pris c'est 6 quelque mois à chose, apprendre. là, parce que c'est pas facile à lire, ça. Ça fait 18 ans que je sais ça, que je l'ai appris. Ça m'a pris 6 mois la première fois de l'apprendre. À pratiquer pour l'apprendre. Ah, c'est pas facile. Puis depuis ce temps-là, je leur porte de temps en temps. Je vais avoir passé ça dans ma tête plusieurs centaines de fois. Ah, c'était